compensation. Il naît sous le soleil de nobles créatures, unissant ici-bas tout ce qu'on peut rêver. Corps de fer, cœur de flamme, admirable nature. Dieu semble les produire afin de se prouver. Il prend, pour les pétrir, une argile plus douce, et souvent passe un siècle à les parachever. Il met, comme un sculpteur, l'empreinte de son pouce sur leur front rayonnant de la gloire des cieux, et l'ardente auréole en gerbe d'or y pousse. Ces hommes-là s'en vont, calmer à Dieu, sans quitter un instant leur pose solennelle, avec l'œil immobile et le maintien des dieux. Leur moindre fantaisie est une œuvre éternelle, tout cède devant eux, les sables inconstants gardent leur pas emprunt, comme un air infidèle. Ne leur donnez qu'un jour, ou donnez-leur sang, leur âge ou leur repos, la palette ou le glaive, ils mèneront à bout leur destin éclatant. Leur existence étrange et le réel du rêve, ils exécuteront votre plan idéal, comme un maître savant le croquis d'un élève. Vos désirs inconnus, sous l'arceau triomphal, dont votre esprit en songe arrondissait la voûte, passent assis en croupe au dos de leur cheval. D'un pied sûr, jusqu'au bout ils ont suivi la route, où, dès les premiers pas, vous vous êtes assis, n'osant prendre une branche au carrefour du doute. De ceux-là, chaque peuple en compte 5 ou 6 tout au plus, dans les siècles prospères, types toujours vivants dont on fait des récits. Nature avare, ô toi, si féconde en vipère, en serpent, en crapaud tout gonflé de venin, si prompte à repeupler tes immondes repères. Pourtant d'animaux vils, d'idiots et de nains, pourtant d'avortements et d'œuvres imparfaites, tant de monstres impurs échappés de tes mains. Nature, tu nous dois encore bien des poètes.